Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 510. Aji laga Pavitra Kitab puribole tu Dusra Niyom, chapters 21 and 22. Dusra Niyom, chapter 21. Manu murai kine faisla kuribo naparia niyom khan. Utu jaga, je jaga te apuni laga Ishwar, utu Malik apuni ke thakibo dibo tate ekjon ke murai dia paise koile, kheti te giri kine ase aro itu najane tai ke kon muraise. Titia apuni laga bura khan aro apuni laga ukil khan age ahibo, aro tai khan utu town khan ke nap kuribo, je jaga khan tai ke gol kuri kine ase, utu jun ke muraise. Aro enika hobo, tate utu town je utu murai dia manu pura thik dusra te ase, matlab utu town laga bura khan ekta bacha nai, bacha na pukhia maiki guru lobo, je pura eku bi kam kuribo dia nai, aro jun hal khuri pukhia nai. Aro utu town laga bura khan utu maiki guru ke ekta bia bahar niche anibo, je jaga te bichon mati bi khuria nai, bichon bi lagai kine nai, aro tate utu bahar niche utu maiki guru laga gula te maribo. Aro Levi laga chokra khan utu pujari khan osor te ahibo. Kile koile tai khan ke apuni laga Ishwar utu Malik tai osor te kam kuribo nimiti bisarise, aro utu Malik laga naam te asis kuribole. Aro tai khan laga khuta pura sob ulta bhabona aro sob maria ke purikha kuribo. Aro utu town laga sob bura khan, jun khan utu muriai dia manu kinar te ase, nijor hat khan utu maiki guru upor te thulabo, jun ke utu bahar niche gula katise. Aro tai khan jawab dibo aro kobo, "Ami khan hat khan itu khun kuria nohoi, ami khan laga suku khan bi itu dikhia nai. Morom kuribi, O Malik, apuni laga manu khan Israel ke, jun khan ke apuni wapas kinise, aro galti nakuria laga khun apuni laga Israel manu khan opor te narakhibi." Aro utu khun pura tai khan ke map kuri dibo. Enika pura apuni galti nakuria khun laga galti ke apuni maju pura hatai dibo, jetia apuni utu kuribo, ji utu Malik osor te thik ase. Lorai te thuria maiki khan laga niyom. Jetia apuni nijor dushman khan logote lorai kuribole jabo, aro apuni laga Ishwar utu Malik tai khan ke apuni hat te dibo, aro apuni tai khan ke thuribo, aro utu thuri kine ania khan maju te ekta sundur maiki dikhise, aro tai ke bhal lagise, titia apuni tai ke nijor maiki kuribole mon hoise. Titia apuni tai ke nijor ghor te anibi, aro tai nijor matha chuli khan katibo, aro nijor nakhun khan katibo. Aro tai thuri kine ania kapur nijor gao pura khulibo, aro apuni ghor te thakibo. Aro pura ek mahina nijor baba aro nijor ama nimite mon dukh kuribo. Aro itu piche apuni tai logote jabo pare, aro tai mota hobi, aro tai apuni maiki hobo. Aro enika hobo, apuni tai ke bhal lagia nai koile, titia apuni tai ke jabo dibi, jinika tai monjor hobo. Hoilebi apuni tai ke poisa nimite bikri kuribo napare, apuni tai pura poisa kamabo napare, kile koile apuni tai ke norom kurise. Poila chokra laga jaga laga niyom. Ekta manu laga duita maiki thakise koile, ekta bhal lagia aro dusra ghin lagia. Aro tai khan tai ke bacha khan jonom kuri kine dise, duijon bi bhal lagia aro bia lagia. Aro dangor chokra tai laga ase koile, jun ke ghin lage. Titia enika hobo, jitia tai nijor chokra khan ke jaga dibo, ji tai laga ase, titia tai bhal lagia laga chokra ke dangor chokra banabo napare, ghin lagia laga chokra osor te Jun asol te dangor chokora ase. Ekta khuda namania chokora nimite niyom. Ekta manu laga ekta mon tan aru jhagara kuria chokora ase koile, jun namane nijor baba laga khuda, nahoile nijor ama laga khuda, aru tate jetia tai khan tai ke marise, tai khan ke mania nai. Tetia tai baba aru tai ama tai ke dhuribo, aru tai ke nijor town laga bura khan osor te ulai anibo, aru utu jaga laga dorja te. Aru tai khan utu town laga bura khan osor te kobo, "Etu ami khan laga chokora mon tan aru jhagara kuri ase. Tai ami khan khuda namane, tai bishi khai aru nisa kuri kene thake." Aru utu town laga manu khan tai ke pathor khan pora maribo, tetia tai moribo. Enika bura apuni bia ke apuni majo pora ulai dibo, aru pura Israel hunibo aru bhoi kuribo. Alag niyom khan. Aru ekta manu moribo lage, ekta pap kurise koile, aru tai ke moraise koile, aru apuni tai ke ekta ghas te phasi dise koile. Alag niyom khan. Aru ekta manu moribo lagia ekta pap kurise koile, aru tai ke moraise koile, aru apuni tai ke ekta ghas te phasi dise koile, tai gao pora rati utu ghas te thakibo nalage. Hoile bi apuni tai ke ji hoile bi utu din te khobor dibi. Kile koile tai jun ke phasi dise, Ishwar laga gali te ase. Tetia apuni laga jaga ghin lagia nahobo, ji jaga apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke thakibo nimite dise. Dusra Niyom chapter 22. Apuni nijor bhai laga guru nahoile tai laga bhera ke harai ja nasabi, aru nije ke etu khan pora nalukabi. Apuni jenika hoile bi etu khan apuni laga bhai osor te aru bi ani dibi. Aru apuni laga bhai apuni osor te nai koile, nahoile apuni tai ke najane koile, tetia apuni etu ke nije ghor te anibi. Aru etu apuni logote thakibo, jiman tok apuni laga bhai etu ke nabisaribo, aru apuni etu tai ke aru bi wapas kuribi. Enika apuni tai laga gadha logote kuribi, aru enika apuni tai laga kapur logote kuribi, aru apuni bhai laga sob harai ja saman khan logote, ji tai haraise aru apuni paise, apuni enika kuribi, apuni nije ke nalukabi. Apuni nijor bhai laga gadha nahoile tai laga guru rasta te giri kene thakia nasabi, aru nije ke etu khan pora lukabi. Apuni tai ke ji hoile bi modot kuribi, etu khan ke aru bi uthai kene. Maiki utu nalagabi, ji ekta mota laga ase, ekta mota bi ekta maiki laga kapur nalagabi. Kile koile sob jun enika kuri ase, apuni laga Ishwar utu Malik osor te ghin lagia ase. Ekta chiria laga ghor apuni agi thakise koile, rasta laga kunba ghas te nahoile mati te, etu te bacha thaki kena hoile bi, nahoile anda khan, nahoile ama bacha khan opor te buhi kena thakia, nahoile anda khan opor te, apuni utu ama ke bacha khan logote nalobi. Hoile bi, apuni jenika hoile bi utu ama ke jabo dibi, aru utu bacha khan ke apuni logote lobi. Tetia etu apuni logote thik pura thakibo, aru tetia apuni nijor din khan lamba kuribo. Jetia apuni ekta notun ghor banabo, tetia apuni nijor ghor opor laga chana kinar te bera dibi. Tetia apuni nijor ghor te khun hobo nadibo. Kunba manu tate pura girise koile, apuni laga angur bagan te kisim kisim bijon khan nalagabi. Hobo pare apuni laga bijon laga guti ji apuni lagaise, aru apuni laga angur bagan laga guti ghin lagia hobo. Apuni ekta guru aru ekta gadha ke eke logote lagai kena kheti laga mati ke nakhundibi. Apuni ekta kapur te kisim kisim thakia na pindibi, jinika wool aru linen eki logote. Apuni kapur laga charta kinar khan ke suta ulai kena thakibo nalage, je pura apuni nije ke bon kuri ase. Mota maiki pobitro hobole niyom. Kunba manu ekta maiki luise koile, aru tai bitor te jabo, aru tai ke ghin kuribo, aru tai nimite khuta khan kuribo, aru tai opor te ekta budnam anibo, aru kobo, "Ami etu maiki ke luise, aru jetia ami tai osor te ahise, ami tai ke ekta chukuri pa nai." Tetia utu chukuri laga baba aru tai laga ama utu chukuri laga khun ja kapur nisan nimite lobo, aru utu town dorja te bura khan osor te ulai anibo. Aru utu chukuri laga baba utu bura khan ke kobo, "Ami laga chukuri ke ami etu manu laga maiki hobo dise, aru tai tai ke ghin kure. Aru lo, tai khuta kobo lagise tai nimite koise, 'Ami apuni chukuri ke ekta chukuri pa nai.' Aru enika hoile bi, etu khan ase ami chukuri laga khun ja nisan." Aru tai khan utu town laga bura khan age utu kapur khulibo. Aru utu town laga manu khan utu manu ke lobo aru tai ke maribo. Aru tai khan tai ke 100 chandi laga shekel terabo dibo. Aru etu khan utu chukuri laga baba ke dibo, kile koile tai Israel laga chukuri opor te ekta bia nam anise. Aru tai tai laga maiki hobo. Tai tai ke ketia bi charibo naparibo. Hoile bi etu hosa hoile aru khun ja laga nisan khan utu chukuri pura pa nai koile, tetia tai khan utu chukuri ke tai baba ghor laga dorja te anibo, aru tai laga town laga manu khan tai ke pathor khan pura maribo, tetia tai moribo. Kile koile tai Israel te ukora kam kurise, nijor baba ghor te rendi baji khilise. Enika apuni nijor majo pura bia hatai dibo. Ekta manu ke dusra ekta mota ke shadi kuria maiki logote khumai kene paise koile, tetia tai khan duijon bi moribo, duijon bi, utu mota jun utu maiki logote khumaise, aru utu maiki. Enika pura apuni Israel pura bia hatai dibo. Hoile bi ekta mota jania nai chukuri ekta mota logote shadi kuribo khuta milaise, aru ekta manu tai ke town te paise aru tai logote khumaise, tetia apuni khan tai khan duijon ke utu town dorja osor te ulai anibo aru apuni khan tai khan ke pathor khan pura maribi, tetia tai khan moribo. Utu chukuri ke, kile koile tai hala kuria nai town te thaki kene bi. Aru utu manu ke, kile koile tai nijor osor manu laga maiki ke norom kurise. Enika pura apuni nijor majo pura bia hatai dibo. Hoile bi ekta manu ekta shadi kuribo thakia chukuri ke kheti te paise, aru utu manu tai ke joborjosti kurise aru tai logote khumaise. Tetia khali utu manu jun tai logote khumaise moribo. Hoile bi utu chukuri ke apuni eku nakuribi. Tate utu chukuri bitor te moribole jaga eku bi pap nai. Kile koile, jinika ekta manu jitia nijor osor manu opor te uthe, aru tai ke morai de, enika etu ase. Kile koile tai tai ke kheti te paise, aru utu shadi kuribo thakia chukuri hala kurise, aru tate tai ke bachabole kun bi nai. Ekta manu ekta chukuri ke paise koile, jun mota jania nai, jun laga shadi kuribo khuta nai, aru tai ke dhuribo, aru tai logote khumabo, aru tai khan ke paise. Titia utu manu jun tai logote khumaise, utu chukuri baba ke 50 chandi laga shekel dibo, aru tai tai laga maiki hobo. Kile koile tai tai ke norom kurise, tai tai ke ketia bi charibo naparibo. Ekta manu nijor baba laga maiki ke lobo napare, tai baba laga kapur bi khulibo nalage. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni luishe. Aru Povitro Atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.